Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Көрсүбэтэхпит ыраатта, бу тиэргэн биэрии буолбатах, бу саҥа бастакы биэриим буолар, Кыыс сайын диэн ааттаах. Биһиги дьэ кыһыны атаара, сайыны көрсө бу биэриигэ араас дьэрэкээн сибэккиилэри үүннэриэхпит, оҕуруо таһын олордуохпут. Дьэ бу манна араас хаһаайкалар, биологтар, ландшафтнай дизайнердар, агрономнар үүнээйи туһунан кэпсиэхтэрэ. Сайыммыт тилигирээн кэлбитин бэйэбит да билбэххэ хаалыахпыт. Дьэ онно тиэргэн биэриигэ биһиги өссө көрсүөхпүт. Дьэ тиэргэммитин сибэккиинэн симээри бу ыйтан саҕалаан олунньуга биһиги сиэмэ маҕаһыыныгар тилигирээн тиийэн кэлэбит. Сиэмэ арааһын көрөн биһиги хаһаайкалар сүрэхпит түргэн-түргэнник тэбэн киирэн тугу атыылаһыахпытын умнан дьэ барытын да атыылаһан барыахпытын сөп. Мин маҕаһыын хаһаайката буолабын, сиэмэ атыылыыбын. Дьэ ону диэн үчүгэйдик көрөбүн уонна билэбин. Уонна бэйэм сүбэлэрбин этиэхпин баҕарабын. Бу сиэмэ маҕаһыыныгар хайдах туттарбытын, туох былааннаах кэлэрбитин. Бастакынан туран биһиги төбөбүтүгэр эбэтэр ордук бумааҕыга суруйуохтаахпыт, былаанныахтаахпыт бэйэбит тиэргэммитин, ханна дьиэ турарын, ханна баанньык турарын, туалет, теплица турарын, дьэ уонна ханна ол сиргэ сибэкки үүннэрэрбитин үчүгэйдик толкуйдуохтаахпыт. Дьиэ иннигэр хас кашпону уурарбытын барытын уруһуйдуохтаахпыт уонна ханнык сибэккилэр үүннэрэрбитин эмиэ саныахтаахпыт. Дьэ уонна бэйэбит эмиэ тиэргэммитин билэр буоллахпыт дии. Хайа өттүгэр үчүгэйдик күн тыгарын, ханна күлүктээх сирин, оннук сибэккилэри көрдүөххэ сөп. Холобура, күлүктээх сир буоллахха, күнү сөбүлүүр сибэкки олох бытаҕаннык, куһаҕаннык үүнэр. Онтон күнү сөбүлээбэт сибэкки күлүктээх сиргэ дьэ олох хойутаан эмиэ үүнэр дии. Ону эмиэ барытын быһаарсан баран маҕаһыыҥҥа тиийэн кэлиэххэ наада. Уонна иккиһинэн хаччы өттүнэн токкуйданыаххытын наада. Хас кашполааххытын барытын ааҕан кэлэҕит. Тоҕо диэтэххинэ билиҥҥи сибэккилэр бу холобур улахан петуниялар биир семечкаттан 10 литерэлээх кашпоҕа наадыйар дии. Урукку курдук биир кырачаан кашпоҕа биэс петунияны уган баран биһиги олорбоппут. Уоннаах, 15 литрэлээх кашпоҕа бу биир рассадаттан маннык үчүгэйдик сибэкки үүнэр. Онтон тайдал диэн сибэкки бар һэ. Бу Tidal Wave Silver холобур хүүрбэттэн 80 литрэҕэ дылы буорга наадыйар. Киниэхэ элбэх буордаах буоллаҕына өссө күүскэ кыраһыабайдык хойдон үүнэр. Ол иһин дьэ бу сибэккини холобур бочкаҕа уктаххытына биир рассаданы бочкаҕытын барытын сабар. Оннук токкуйданан кэлиэххитин наада. Онтон үсүһүнэн эһиги хайдах сибэкки дьүһүннээҕин баҕараргытын эмиэ билиэххитин наада. Тоҕо диэтэххитинэ дьэ барытын үүннэрэн бараннар ханнык эрэ сибэккиини сөбүлүө суохтарын сөп. Уонна өссө эһиги токкуйдуохтааххыт хандах эрэ дьүһүннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта барсыбаттар. Ханнык эрэ дьүһүннэр наһаа үчүгэйдик бэйэ-бэйэлэрин кытта көстөллөр. Холобур, халлаан күөх араҕас өҥү кытта наһаа дьэрэкээн буолан көстөр. Кыһыл өҥ, маҕан өҥ, ок күөх өҥ бэйэ-бэйэлэрин кытта наһаа бассаллар. Оннук дьүһүн палитрата диэн интернеккэ наһаа элбэх. Ханнык дьүһүннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта бассалларын эмиэ үөрэттиҥ. Уонна баҕар ким эрэ уот кыһыл сибэккиилэри сөбүлүүрэ буолуо. Оччоҕуна дьэ кыһыл өҥү талардыы бэйэҕит кэлэҕит. Э, баҕар ким эрэ нап-нарын наһаа розовай сибэккиини сөбүлүүрэ буолуо дии. Ол иһин оннук ханаалаах кэлиэхтээххит. Онтон төрдүһүнэн дьэ мин хаамай главнай дии саныыбын бэйэҕит күүскүтүн, сэниэҕитин, бириэмэҕитин билиэхтээххит. Тоҕо диэтэххинэ бу сибэккиилэри үүннэрэрбитигэр биһиэхэ 5 ый наада дии. Дьэ онно ол 5 ый уһупту эһиги сибэккиини көрүөххүт дуо? Үүннэриэххит дуо? Өссө күүс наада. Бу улахан кашполары онно-манна дьэ тиэргэн иһигэр халбыратаан буолааччы. Онно уураҕын, манна уураҕын, дьэ онно күүс наада. Ону дьарыктанабыт аай кыргыттар. Дьэ уонна туох диэн. Эрдэ баҕайы сибэкки үүннэрэн баран сорох кыргыттар отпускаҕа командировкаҕа бараллар. Наһаа сыаналаах сиэмэни ылан бараннар. Онтон барбыттарын кэннэ ким эрэ сыыһа уу кутан ол рассаданы өлөрөн кэбиһэр буолар. Ол иһин токкуйданын ханнык ыйга эһиги куоракка, дэриэбинэҕэ суох буоларгытын, ол иһин Кэлэр ыйга үүннэрэр сибэккилэр сиэмэлэрин атыылаһыахха наада. Олунньу ыйга өссө ким элбэхтик, хамаҕатык петуния сибэкки үүннэриэн баҕарар буоллаҕына, дьэ бу бириэмэтэ кэллэ. Биир семечкаттан биһиги наһаа элбэх петунияны ылыахпытын сөп. Кинини кырыйталаан биир ыйынан корневиннаан баран рассадалыыбыт. Оччоҕуна бу биир сиэмэттэн биһи холобур 10 петуния оҥоруохпутун сөп. Ол иһин дьэ бу олунньу ый ортотуттан петунияны олордон киирэн бараллар. Рассада атыылыыр кыргыттар. Аныгыскы биэриигэ кыыс сайыҥҥа биһиги петуниялары бииргэ олорон үүннэриэхпит. Ол иһин эрдэттэн барытын атыылаһан кэбиһээриҥ. Дьэ уонна үчүгэй баҕайытык күлэ-үөрэ сибэккилэрбитин олордуохпут. Биһиэхэ, кыргыттарга сибэкки көрөөһүнэ иэйии биэрэр, сүрэхпитигэр тапталы эбэр. Биһи сибэккини бүөбэйдиирбитин наһаа диэн сөбүлүүбүт. Сарсыарда кинилэри көрөн биһиги үөрэбит. Уонна дьэ күнү уһуктуу мичээрдээх, үчүгэй настроениелаах биһи сылдьабыт. Бу олунньу ыйга ханнык сибэккилэри үүннэриэхпитин сөп диэн вопрос. Ыйытыы баар. Дьэ, ону билигин мин сиһилии кэпсиэм. Бу кыһыҥҥы ыйга эустома сибэккиини олордоллор. Эустома диэн лизиантус, наһаа кыраһыабай роза курдук нарын сибэкки. Дьэ, кини буоллаҕына наһаа хаппырыыс, кыраһыабай сибэкки барыта хаппырыыс. Элиһин кинини дьэ үчүгэйдик өр да өр бүөбэйдээн көрөллөр. Онтон, онтон бу олунньу ыйга кыратык хойутаатыбыт дии саныыр буоллаххытына, үчүгэй лампалаах буоллаххытына, эһиги эустоманы кыайыаххытын сөп, үүннэриэххитин сөп. Бу ыйга өссө дихондра диэн от үүнэр. Кини наһаа үчүгэйдик гашпоттан биир метрэ аллараа түһэр. Аны кыраһыабай да кыраһыабайдык көстөр. Уонна бу олунньу ыйга виола сибэккини үүннэриэххэ сөп. Виола сөрүүн сиргэ туран үүнэрин наһаа диэн сөбүлүүр. Виоланы наһаа өр көрдөххө кинилэр сирэйдээх курдуктар уонна эйигин эмиэ көрөллөрүн курдук. Бу виоланы мин наһаа диэн таптыыбын тоҕо диэтэххэ кини бу бастакы хаар түстэҕинэ кини наһаа үчүгдүк кыраһыабатык быган баран турар буолар. Өссө бу билигин Бу маннык лобелия, бакопаны үүннэриэххэ сөп. Бу сиэмэлэри эмиэ өйдөөн кэбиһиҥ. Уонна бу ыйга биһиги пеларгония үүннэрэбит. Бу пеларгониялар таһырдьа тахсан наһаа үчүгдүк үүнэллэр, бегониялары үүннэриэхпитин сөп уонна бальзаминнары сиэмэннэн таһаарыахпытын сөп. Дьэ уонна таһырдьа сайын бу маннык сибэккилээх Дьэрэкээн дьүһүннээх сибэккилэри тиэргэммитигэр ыйаан кэбиһэбит, ууран кэбиһэбит. Дьэ, олунньу ыйыгар өссө оҕуруот аһын үүннэрэллэрин саҕалаан киирэн бараллар. Бу ыйга биһиги лук-порей олордуохпутун сөп. Кини наһаа иҥэмтэлээх, минньигэс амтаннаах, кыһын дэлби били тоҥордубут лук-порейбытын хоккойга, мииҥҥэ кутан аһылыкпытын сымнатан биэрэбит, амтанын наһаа минньигэс гынабыт. Өссө бу ыйга сельдерей корнево диэн астаах сельдерейи олордуохха наада. Бу оҕуруот аһа наһаа диэн эр киһи доруобайатыгар туһалаах. Оту-маһы сөбүлүүр дьоҥҥо биһиги билигин тугу үүннэриэхпитин сөп диэн ыйытар буоллаххытына, нуучалыы эттэххэ микрозелень диэн баар. Олох судургу кинини үүннэрэргэ 5 хонугунан биһиги бу микрозелиммытын ылан салаакка сиибит. Дьэ ону мин билигин көрдөрүөхпүн баҕарабын микрозелины хайдах үүннэрэрбитин. Бу биһиэхэ маннык микрозелень олордорго наһаа үчүгэй иһит баар лоток. Бу манна дьөлөҕөстөрдөөх кини. Бу дьөлөҕөһүнэн микрозелень силистэрэ бу иһиккэ түһэр. Бу иһиккэ аллараа били уубут түһэн онно силистэрбитин инчэтэр. Биһиэхэ микрозелень үүннэрэрбитигэр перлит наада. Бу перлит ууну тутар, били хибэкки иҥин үүннэрэргэ наһаа наадалаах. Ылан баннык бу иһиппитигэр наһаа элбэҕи буолбакка 3 сантиметр курдук үрдүктээх перлиты кутан кэбиһэбит. Уонна биһи кинини үчүө хоостук инчэтэбит. Бу перлит ууну оборон ылар. Уонна кыратык сиэмэбит хатан киирэн бардаҕына уутуттан бэссэр. Дьэ онтон ханнык оҕуруот аһын биһиги сөбүлүүрбүтүнэн оннук микрозелени маҕаһыынтан талабыт. Холобур буоллаҕына биһиги редисканы сөбүлүүбүт, хаппыыстаны сөбүлүүбүт, горуоҕу иһиирбитин сөбүлүүбүт. Дьэ уонна ыламмыт үчүгэй баайтык бу иһиппитигэр кутан кэбиһиэххэ. Наһаа үчүгэйдик тугу эрэ кэрэни саныы-саныы үүннэриэххэ наада дии саныыбын. Настроениебыт көтөҕүллэр. Маннык элбэх сиэмэлээх, уонна наһаа хойуутук, өлгөмнүк үүнэр. Эһиги бу микрозелени рестораҥҥа көрөргүт буолуо. Наһаа кэрэтик били туохтарын блюдаларын киэргэтэллэр дии. Үөһэ өттүгэр ыланнар от уураллар. Уонна мин саамай сөбүлүүрүм горох. Олох горох улахан да улахан сиэмэлээх. Кэлэн көрөөрүҥ эрэ манна. Бу маннык улахан сиэмэттэн икки хонугунан оппут быган тахсыаҕа. Дьэ бу барытын уурдубут. Уонна наһаа үчүгэйдик санаабытын барытын ууран туран уу кутабыт. Уонна халаппаанынан ылан бүрүйэн кэбиһэбит. Теплица оҥоробут парник. Уонна мантыкпытын подоконникка ылан ууран кэбиһэбит. Лампа иҥин наадата суох. Хассын көрөөрүҥ эрэ, уже тахсыбыт буолуоҕа. Онтон 5-6 хонугунан биһиги блюдаларбытыгар туттабыт, сиибит, дьоммутун үөрдэбит. Бу үүннэрбит сиэмэлэрим хасын өйүн тахсыахтара 5 күнүнэн 6 күнүнэн биһиги иһиэхпитин сөп. Сымыкка кутабыт, саккойга кутабыт, салааттарга наһаа минньигэс амтаннаах буолар. Бу отуттан холобур биһиги редиска үүннэрбит буоллаҕына, бу отун сиэтэххинэ дьиҥнээхтии редиска иһии олорор курдук амтан кэлэр. Оннук же иҥэмтэлээх, оннук же элбэх битэмииннээх буолар бу микрозелень. Элиһин бу соҕуруу дойдуларга наһаа диэн сөбүлүүллэр, үүннэрэллэр. Аныгыскы кыыс сайын биэриги биһиги петуния үүннэриэхпит. Эһиги саҥа холонор буоллаххытына, петуния үүннэриэххитин баҕарар буоллаххытына, петуния сиэмэтин ылаарын уонна бу маннык торфяной таблеткалары, тепличкалаах таблеткалары ылаарын, онно хайдах үүннэрэргэ үөрэтиэҕим. Чэ, аныгыскы көрсүөххэ диэри.